SPS-imi Qaasuitsup Kommuniani socialpædagoginngortut allagartartaarnerat malinnaavigisimavarput. Ilinniagaqarlutillu naammassisut 18-iupput. Nuka Kleemann, rektori, tikilluaqqusisuusoq, takoriartigu. Asasakka ullumikkut perorsaasinngortut ilaquttat arnaanngutillu Qaasuitsup kommunalbestyrelsiani ilaasortaq minnerunngitsumilluunniit Kanuk siulittaasuat Palle Jeremiassen najuuttullu tamatsi ullumikkut perorsaasinngortut allagartartaarnissaannut maanga qamannga pisumik perorsaanermik ilinniarfimmi tikilluaritsi. Ukiut pingasut qaangiussimalerput aggustimi Ilulissani silagitseruttoraa maani perorsaanermik ilinniarfimmi ilinnialerniarlusi aallartikkatsi. Taamanikkut ilinniartut 22-iusimavusi. Eqqaamaginnarsivarsi ikani saavani atsigiseqqaaratsi. Ullumikkulli maani usorsisimaarnartumik itsiavusi arnat 18-it. Ukiut pingasut ingerlaneranni inuttut ilinniartutullu ineriartungaatsiarsimallutik ilinniarsimanermut allagartatsiminnik tigusinissaminnik piareertut. Ukiut pingasut utimut utersaariaratta immaqa taamanikkut eqqarsaatikkut ilernakujuppoq ullumikkut maani tulluusimaarlusi immitsinnullu tatiginerulersimallusi itsianissarsi. Taamanikkut aallartikkatsi immitsinnut ilaatigut suunngitsutut isigisarsimatsigisi. Tassami ukiorpaaluit iniliarnermi suliaqareerlusi ilinniaqqinniarlusi aallartinnissarsi pitsanngorsartigisimassavarsi. Arlaatigut mersernartutut angiuminaatsitut immaqa isigisarsimassavarsi. Kisianni ullumikkut maaniippusi tulluusimaarnartumik tamatsi. Uagut ilinniartitaanermik suliaqartut kommunersoq suleqatigalugu taamanikkut toqqartarneqaratsi qularutigisimanngiinnarparput inuttut ilinniartutullu inerikkumaartusi ukiut pingasut ingerlaneranni. Inuit immikkut toqqakkat tatigisalli aallunneqarluaraanni pitsaanerpaamik angusaqarnissaat qularutigisimanngilarput. Tassalu illit taakkuuvusi arnat 18-it. Ilinniarnitsi nalaani assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarsimavusi. Illit tassaavusi ukiorpassuarni imaluunniit ukiorpaaluit inilerinera iluani suliaqareersimallutik ilinniaqqinniarlutik aalajangersimasut. Assersorneqarsinnaanngilarmi ullumikkut angusatsinnik nuannariseqassagutsi. Pingaartiivormi taamatut inuunermi ingerlaqqeriarsimagaanni angusanik taamaalillutik tulluusimaaruteqarnissaq. Ukioq manna Qaasuitsup najugaq qimannani ilinniartut kingullersarinngallarpaasi. Kisianni neriuutigisavaannassavarput arlaatigut illit aamma kinguneqarumaartusi piffissanngerpat aningaasatigillu naammassineqarnissaa inissisimalerpat. Manna iluatsillugu Qaasuitsup Kommunia qamannga pisumik qutsavigerusupparput pitsaasumik eqaatsimilli suleqatigilluarsimanitsinnut. Taanna kommunalbestyrelsimi aporniarippalli. Minnerunngitsumilli meeqqeriviit allaffiat annertuumik tapersersorluarsimaneranut perorsaanermut ilinniarfik sinnerlugu qujarusuppunga, uku arnat upperalugit ilinniartitaaneranut aningaasaleeqataasimagit. Qujanarujussuaq. Ukua ilinniaqatigiit imaluunniit perorsaasinngooqatigiit ullumikkut maluginiarsimavakka imminnut sakkortuumik ataqatigiilluarisi. Ningeequtaallumi ersarinnermut. Qularnanngilaralu ullumikkut oqarsinnaalersimassasi inuunitsinni sinnerani ikinnguttaartarsimassasi. Tassami ilinniartuulluni taamatut ataqatigiinnermik sakkortuumik pilersitseqartarmat. Ja, arnaavusi imaannaanngitsut. Nuliaasut, aanaasut, anaanaasut, atsaajusut, ajaajusut, angajulleqisut, akilleqisut, nukarleqisut ilaallu ilanngullugu. Ilumut arnaallavortiuusut nukittuut imaasiallaannaq uppisinneqarsinnaajunnaarsimasut. Tassa taanna ilumoortoq. Nalunngilluinnarpara ilinniarnitsinni nalaani qanoq aqqusaageqarsimasut amerlanerpaat. Ullut inuttut, ilinniartutut, nuliatut, aanaatut, inuunermut atugassarittaasut immaqa tamakkerlugit naapittarsimagassat sakkortuunik soorlu qanigisanik toqusoornerit allarpassuillu aqqusaartarsimavassat. Kisianni ilitsi tupinnaannartumik arnaavusi nukittuut suut nukiit atorlugit ullut misigissutsikkut sakkortuumik atuiffiit qaangertarsimanerpasi. Tassa pillooqisaaffissarsi ulloq taanna ulloq nallersimavoq taamatut. Tassali immaqa aamma inuttut tassa misilinneqaatissasut ilaat ilinniartuunermut atugassarititaasut sakkortusinnaasut inuunermi ingerlaqqinnissamut aqqutissat. Kisianni oqarnittut arnaavusi ilinniartuuvusi nukittuut imaannaanngitsut ullumikkullu inuiaqatigiinnik sullissinissaminnik piareertutut oqaatigineqarsinnaasut. Kisianni aamma pinngitseerusunngilanga. Aamma ilissi uiisut aappaasullu meeqqallu ilaqutaasullu ukua arnat ilinniarneranni tapersersorluarsimanitsinni qujassuteqassallunga. Inuuneq ingerlaqqittussaavoq ingerlajuarlunilu. Taanna eqqaamassavarsi. Ullut ilaanni unitallalluni inuuneq eqqarsaatigeqqittariaqartarpoq. Maani ilinniarfimmi susunga eqqarsaatillit allarpassuit nalaattarsimassagusi aamma. Kisianni ullumikkut usorsisimaarnarpoq taama pitsaatigisumik angusaqarluarlusi perorsaasutut ilinniagarsi naammassigassiuk. Allagartartaareermatalu ilinniakkaminnik naammassisut erinarsoqatigiipput. Maannakkut oqaaseqatseq Qaasuit kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Palle Jeremiassen, taavalu aamma Kanuk siulittaasarnikuusaa pitsaanermik peqarsinnaanngilagullu. Palle, takanna. Nuannaarutigaara Qaasuitsup Kommunia sinnerlugu maani allagartartaartitsinermi peqataasinnaagama. Pingaartorsiornartutut pisussaaffittut nuannaarlunga tigusarpara peqquneqaraangama taamatut. Anguniagaqaraanni piumassuseq nukiuvoq annerpaaq. Siunnerfissi angorusukkassiuk piumassuseq atorlugu anguarsi. Imminut piumaffigineq, tunniutiinnarusunnginneq, sulineq annertooq atorlugu anguniagaq piviusunngortinneqartarpoq. Tassa piumassuseq. Massakkullu maaniippusi ilinniakkassinnik naammassinnillusi ilissinnut piumaffiginikuugassi naammasserusullusi. Aporfippassuaqarnikuuvusi ilaatigut ingerlaqqissinnaanissarsi nalornisarsimallusiuk. Ullumikkulli uppernarsarparsi piumassuseqaraanni sunaluunniit qaangerneqarsinnaasoq anguneqarsinnaallunilu. Qamannga pisumik Qaasuitsup Kommunia sinnerlusi pilluaqquassi. Tulluusimaarutissaqarpusi, tulluusimaarniaritsi nuannaarlusilu. Siunissamut ilissinnut sakkussamik annertuumik tunivusi. Aamma inuiaqatigiit annertuumik tunivasi. Inuiaqatigiinnik pisariaqartittuarpagut inuit ilinniakkaminnik naammassinnissimasut inuiaqatigiinnilu tunniussaqarusullutik sulerusuttut. Aggustip 13-ianni 2012 atuarlusi aallartikkassi taamanikkut eqqarsarsimagunarpusi uummaa naammassinissarput aajannarujuk. Ullumikkulli 22. maj 2015 tassa allagartartaarlusi ilinniagarsi naammassereerparsi. Ilaa soorlu sivikitsuaraq. Ilinniartut pillugit imatut paasissilaassuunga, ilinniartut ukua 18-iupput. Ilinniartut Qaasuitsup Kommunianiit illoqarfinni nunaqarfinniillu assigiinngitsuninngaanneerput, Qaanaameersoq avannaami avannarliulluni, Attumeersoq Kujallersaalluni, ataaseq Qaanaameerpoq, marluk Uummannamiit, arfineq-pingasut Ilulissaniit, marluk Qasigiannguaniit, ataaseq Aasianniit, ataaseq Kitsissuarsunniit, ataaseq Akunnaamiit, ataaseq Kangaatsiamiit, ataaserlu Attumiit. Ilinniartut nukarlersaat 31-nik ukioqarpoq. Angajullersaralugu 57-inik ukiulik. 58-inigooq nikissimavoq ataatsimi. Tamarmillu arnaannaallutik, arnat sapiitsut, naammassisut pilluaritsi, Qaasuitsup Kommuniat pilluarit, iluanaaq, qujanaq. Manna iluatsillugu Qaasuitsup Kommunianiit ilinniarfissi manna qutsavigerusupparput. Qujavugut suleqatigiilluartarnitsinnut, aamma siunissami tamanna ingerlajuassasoq neriorsuutigissavarput. Qujanaq ilinniarfimmut ilinniartitsisuusimasunullu. Ilinniakkaminnik naammassisut Qaasuitsup Kommuniani tamaasa atorfissaqarteqaagut. Neriuppugullu kommunitta iluani sulinersi ingerlatiinnassagissi. Suliffissaqartippatsigit Qaasuitsup Kommuniani siorna aalajangernikuuvugut meeqqerivinni minnerpaamik pitakuumi inimi ataatsimi ataasiusassasoq, minnerpaamik amerlanerusinnaapput taanna eqqaamallugu. Taamaattumik suli pisariaqartitsinerput annertuvoq. Ilaqutaasut tamassi pilluaritsi, tapersersuineq annertooq tunniussimavarsi. Ilisseqanngippat immaqa ukua naammassisut tamarmiullutik uaniissanngikkaluarput, qujanaq tapersersuinissinnut. Nuannaarniarta tulluusimaarlutalu. Inuit ilaquttat eqqaamasat naak ilai naammassinermi peqataarusukkaluartut peqataasinnaanngitsut uumatitsinniitippagut eqqaamallugillu pilluaritsi, qujanarlu. Qanoq ateqarpit? Dorthe M. Grønvold. Suminngaanneerpit? Uummannaminngaanneerpunga, kisianni Qaarsormiuuvunga Uummannap nunaqarfiani. Qanga maani atuarnersi aallartippa? Ilinniarnerput aallartipparput 2012-imi aggustip 13-iani. Angerlarussi sumiiffissinnut una atuarnersi sumut iluaqutigissaviuk? Ilinniarnera atussavara suliffinni utissuunga, ulluunerani meeqqerivimmi sulivunga ukioqanngitsuni arfinilluni ukiullit tikillunga ornittakkami. Tassani perorsaanikut ineriartortitsinermut meeqqanut suleqatinullu ilisimalikkakka atorusuppakka. Sumi sulivit? Meeqqerivik Nuunu. Sumippa? Uummannami. Siunissami atuaqqinnissannut maani perorsaanermut atuarfimmiissimanerit siunissami atussuviuk? Tassa sulininni atussavara, kisianni naatsorsuutiginngilara suli arlaannut ilinniaqqinnissannut atorsinnaanerlugu. Piffissaq takutikkumaarpaa. Siunissami arlaannik pilersaarutissaqaruit una allagartartaarnerit isumalluarpigaajuk? Tassami arlaannut atoqqissinnaavoq ilinniaqqinnissaq aalajangiunneqaruni arlaatigut periarfissamik ujarlernermik atorneqarsinnaassaaq. Naggasiullugulu Kangia Race juunip tallimaani arfernganni arfineq-aappaanilu pisussaq pillugu aaqqissuisut naapippagut. Pilersaarutigut tassa ingerlalluartorujuupput. Soorlu aningaasaliissussat taavalu aamma assigiinngitsut eqqanaagassat, qulakkeegassat. Taakkua anguniarlutigit ataatsimeeqattaarnerit ingerlattarpugut, ajunngitsorimi ingerlapput. Massakkumut ikiortit allallu eqqarsaatigissagaanni pilersaarut pissusissamisorpa? Suu, tassa aqagu ikiortissanut ataatsimiititsisussaavugut, ilisimatitsissutit ingerlatissavagut tassani. Taava aamma tamarmik nalunaarfigineqarnikuupput, ikiuuttartullu amerlanerit aamma peqataaqqittussaallutik. Tassa ukioq manna Kangia Race ukiut arfinilissaat ingerlattussanngorpoq. Taamatut ukiut tamaasa pisartussatut pilernera ukiup imaasinerani qanoq anguniagaqartarpisi? Tassa ineriartuaartinnikuugatsigu taava aamma maleruagassaqarpugut, maleruagassamik allaqqavoq tassa juunip aallartilaarnerani pisartussaasoq. Tassa taanna malipparput. Aamma avataaniit peqataasussanik aggertoqartarami massakkut. Tassa taakkua taamaammat tassa juunip aallartilaarnerani ingerlanneqartarpoq. Kisianni soorunami ukiut tamaasa, ukiut taakku tallimat kingumut qiviaraanni, taamaasinerani sila assigiinngittuaannarnikuuvoq. Aallarteqqaaratsigu aasaavoq, upernaajunaniluunniit immaqa taamanikkut qorsooqqippoq, kialluni aasaalluni. Kisianni sinneri ukiut sisamat tassa ukiut taakku tallimat ingerlaneranni assigiinngitsorujummik sila, qanoq, sila misigisaqarfiginikuuarput, tassa allanngorarnikuuvoq. Ilaatigut nillernerulluni, ilaatigut kiannerulluni, aqqutit aamma assigiinngittarnikuullutik. Kisianni tassa taakkua pissanganaqutaasuaannartut. Ila siunertatsinniikkami Pinngortitaq atorlugu inunnut soorlu peqataasunut ikioqatigiilluni nukittorsarnissaq tarnikkut timikkullu. Taava sunaluunniit misigisaq qanoq ikkaluaraangamiluunniit immaqa aamma oqimaalluni artornarluni kisianni inummut kingorna iluaqutaasarami. Pissarsinartarami. Tassa taamaammat aamma massakkut upernaajuniaraluartut kisianni suli ukiutut immaqa misigisinnaavarput nillersuarmi. Seqineq kiattaraluartoq silaannarpoq suli nillerami. Kisianni tassa taamaakkaluartoq inuit peqataasussat namminneq siunertaq taanna anguniarlugu iliuuseqaannassapput. Immaqa naammataqarnerusariaqassapput. Tassa piareersarluarnerusariaqassapput. Kaarat, sillimaniarneq eqqarsaatigalugu tassa nunakkut isorartuumik pisuttoqartussaavoq, sillimaniarnikkut qanoq piareersimatigivisi? Tassa ikiorterisartakkagut taakkua massakkut misilittagartuunngornikuupput, taavalu aalajaattarami taakku qujanartarput. Taava sapinngisamik aqqutaani inuttalersuisarpugut VHF radio inunngisaanik. Soorlu imanna qaqqani ersiinnartoqarneq ajorpoq kisianni sapinngisamik aallarfimmiit tikiffimmut inoqartuaannarpoq, VHF-ilu ikikkaanni attaveqarfiusinnaasuaannarlutik. Taava peqataasussat tassa tamarmik kortimik tunitittarput, tunuata tungaaniippoq SAR kortimik taasartagarput. Taannaavoq kipparissuaqqani titartaaffigineqarnikoq, una piniarlugu sumi annersimagaanni ikiugassaagaanniluunniit qularnaatsumik, tassami sumiissuseq taaneqarsinnaalluni. Taamatut VHF allallu eqqaariarakkit nassatassani piumasaqaateqarpusi aamma, nassatassat taakkunani suut sillimaniarnermut tunngasut nassarneqassasut pinngitsooratik taakkartulaarsinnaavigit? Sillimaniarnermut tunngatillugu VHF radio, siggartaat, nunap assinga, taakkuupput. Taava ukiut arfinillit kingulliit tassuuna pisussat ilanngullugu arlaatigut ajutoornermi nalaataqarnikuuvusi? Qujanartumik taamaattoqarnikuunngilaq. Kisianni peqataasut ataasiakkaat immaqa seeqqulerlutik immaqaluunniit arlaanni soorlu niutit ippigilerlugu uniinnartartoqarpugut. Kisianni annertunerusumik qujanartumik annertoqarnikuunngilaq. Kangia Race-ip tassa oqariartuuteqartarpoq aamma. Tassani suna oqariartuutigineqartarpa? Immaqa tassami piumasaqaataavoq peqataasut tassa holdikkaartaramik marlunnik pingasunilluunniit inuttallit. Tassa taakkua ikioqatigiinnissaat. Taavalu imminnut tassami isumannaatsumik apuunnissaminnut ikioqatigiinnissaat. Taava aamma malittarisassaqartarpugut imminnut qimassanngitsut. Taavalu aamma apuuffimmut apuuteqatigiittassasut.